السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. गुज़श्ता खुतबे में जिक्र हुआ था कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम Geçen hutbemde ben zikretmiştim. Hazret sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Kur'an-ı Kerim को समझा Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olarak Kur'an-ı Kerim'i anladı. Kur'an-ı Kerim'in buyruklarını anladı. hakiki mazmun Yüce Allah'ın birliğini anladı. Hazret sallallahu aleyhi ve Çünkü sellem Allah'ın birliğinin gerçek konusu समझ आ ही नहीं सकता. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vasıta araya girmeden insan anlayamaz ve onun bilgisine, Kur'an bilgisine de sahip olamaz. Resulullah Teala'nın vasıtası olmadan. Onun için La ilahe illallah ile birlikte Muhammedur Resulullah'ı anlamak pek gereklidir. जो ला इलाहा इल्लल्लाह Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. और अमली नमूना और मिसाल है. La ilahe illallah'ın बहरहाल आज मैं इस बारे में gerçek ve ameli bir örneğidir ve इरशादात bir misalidir. Ben bu konuda Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı referanslarını okuyacağım. फरमाए ये सच्ची तौहीद क्या है, Bunlar Allah-u Teala'nın birliği hakkında beyan etmiştir Mesih Maud Aleyhisselam. किस तरह Gerçek अमल करने birlik से nedir? इंसान Birliğinin की anlamı इमारत nedir? करा सकता है. Nasıl amel etmekle insan सूरह नास की gerçek olarak tevhide inanan sayılabilir? तफसीर में Nas इलाही नास की suresinin अहमियत पर रोशनी डालते हुए tefsirinde आप फरमाते हैं, ilahin nasın önemini beyan ederek पिछले मजमून बयान Mesih हो Maud रहा है Aleyhisselatü Vesselam şöyle मलिक buyurmuştur. नास इलाही नास का रब्बिन नास मलिक नास इलाही नास. Melek-i Nas, İlahi Nas konusu beyan edilmektedir. Rabbin Nas, Melek-i Nas, İlahi Nas. Mesih Maud Aleyhisselam buyuruyor ki ben şunu söylemek istiyorum. रब्बिन नास फरमाया Daha önce bu फिर surede मलिक नास Yüce Allah और आखिर में इलाही Rabbun Nas buyurdu. जो असली Ondan sonra मकसूद Melek-i और Nas मतलूब ve sonunda इंसान İlahın Nas dedi. यानी इलाही Asıl नास जो है İnsanın asıl gayesi budur. इंसान का उसी की इंसान Yani की ilahın तरफ nas होनी चाहिए. asıl gayedir. फरमाया कि इलाह İnsan कहते bunu हैं arar ve aramalıdır da. माबूद और मतलूब, İlah, यानी वो चीज maksud, mabud ve matluba जो denilir. हमारा İnsanın elde etmek istediği şey, जिसको हासिल करना जरूरी है या जहाँ तक पहुँचने hedef, के लिए एक मुसलमान को कोशिश करनी insanın चाहिए, hedefi एक मुवाहिद ki को onu कोशिश करनी mutlaka चाहिए. elde etmek gerekli yahut bir Müslümanın oraya ulaşmak için फरमाया tevhide inanan La birisini कहते हैं çaba मकसूद, sarf etmesi मबूद lazım और ve मतलूब. biz de bunu arıyoruz. और ला Dedi इलाहा ki इल्लल्लाह के मानी यही हैं ilah, maksud ve कि ला mabud ve माबूद matluba अली denilir. वला मकसूद Ve la अली ilahe illallah'ın वला anlamı मतलूब budur. अली इल्लल्लाह.
La ma'buda li ve la maksuda li ve la matluba li कोई illallah. मकसूद नहीं, कोई मतलूब नहीं, कोई मबूद Allah-u Teala olmadan hiç benim फरमाया कि maksudum यही yoktur, सच्ची तौहीद है matlubum yoktur, कि talep हर ettiğim मदा bir और şey सताइश yoktur. का मुस्तहिक अल्लाह ताला को Asıl tevhid budur. जितने भी तारीफ Her medh, अल्लाह ताला की meth'nin merkezini Allah-u Teala'yı अल्लाह tutalım. ताला से ही Ne kadar जो तारीफें अल्लाह ताला की दी meth जाती हैं varsa, उसी को övgü गुज़र varsa देती हैं। Allah-u Teala'ya फरमाया कि तौहीद तभी yakışır पूरी होती है ve asıl कि tevhid कुल budur. मुरादों का मुअत्ती और तमाम अमराज Tevhid का चारा ancak और मदावा kul वही muradların ज़ात वाहिद हो। ve hastalıklarının ला इलाहा çaresini इल्लल्लाह के मानी यही हैं Allah-u Teala'yı bilelim. Fırmaya ki Ancak o Sufiyon zaman ilah tevhid lafzı, tamamlanır. La ilahe illallah'ın anlamı budur. मबूद मुराद भी Sufiler ilah बेशक kelimesinden असल और सच्ची mahbub, सच maksud नहीं ve mabud murad जब तक almışlardı. इंसान कामिल तौर पर Gerçek कारमंद नहीं होता ten budur इसमें anlam. इस्लाम की मोहब्बत İnsan और kamil अबूत olarak कायम नहीं होती। amel etmedikçe bunda İslam sevgisi ve yücelik kendisine क्योंकि nasip इस्लाम olamaz. की मोहब्बत और अज़मत कायम होगी। La ilahe illallah'a tam olarak insan amel ederse o zaman İslamiyet'in Biraz sevgisini elde edecek, yoksa yanlış İslam sözlerdir, की kuru sözler. आला रत्न तालीम के Sonra बारे में Mesih फरमाया Aleyhisselam buyuruyor ki कि ये खुदा का फजल है कि इस्लाम के İslamiyet'in जरिए güzel talimatı hakkında buyurdu ki bu Allah-u Teala'nın ये bir खुदा का lütfudur. फजल है जो İslam इस्लाम के जरिए vasıtasıyla मुसलमानों को मिला और इस फजल को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि ki वसल्लम Müslümanlara İslam vasıtasıyla Allah-u Teala'nın lütfu ellerine geçti. Ve bu lütfu Resulullah और getirdi. नाज का मौका है। Hangi yönden bakarsak bakalım Müslümanın Müslümanlar Huda, için büyük bir övgü meselesidir. Övgü Devam, yeridir. Müslümanların कोई Allah'ı मुर्दा इंसान नहीं है taş, बल्कि वो ağaç, काबिल hayvan, खुदा है। yıldız yahut İsmi ölü bir zemîn ve insan asman değildir. Aksine और o जो कुछ उनके दरमियान kadir है mutlak पैदा Allah'tır. किया। Yeri ve gökyüzü ve onlar içinde ne varsa मुसलमानों hepsini का yaratmıştır o. वो रसूलुल्लाह O सल्लल्लाहु अलैहि hay वसल्लम ve kayyumdur. जिसकी नबूवत Müslümanların और Resulü रसालत का दामन Resulullah'tır Kıyamet sallallahu aleyhi ve kadar sellem है। ki onun peygamberliği ve आपकी risaletin रिसालत मुर्दा risaleti रिसालत kıyamete kadar नहीं, बल्कि उसके var समारात olmaktadır. और बरक़ात Kendi ताज़ा बताज़ा risaleti ölü bir Her risale zamanı değil, paylaşır. onun semereleri ve जो उसकी bereketleri सदाकत की taze, Her taptaze zamanı her bulunur. zamanda bulunur. चुनाचे इस Onun वक्त भी खुदा ने doğruluğunun इन सबूतों और her बरक़ात और zamanda फ़ज़ीलत को जारी किया है delili olarak और मसीह मौत को भेजकर kendini gösterirler. Nübüvvet-i Allah-u Teala bu Muhammediye çağda da karşı Resulullah'ın bereketlerini Aşk göstermiştir ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Ve Vesselam'ı fil göndererek istikameti Resulullah'ın Esnâ peygamberliğinin delilini dünya bugün gibi. dahi ileri sürmüştür. फरमाया Sonra Allah onun Kur'an-ı daveti Kerim'de o kadar ammedir, eyyuhan nasu, geneldir ki bütün inni dünya Resulullah insanları ileykum içindir. cemî'an. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de der ki kul keh ya de, eyyuhan "Ey nasu लोगों, मैं तुम्हारे inni लिए Resulullahi तुम सबके ileykum लिए cemiyya." अल्लाह के रसूल बनकर आया De ki ey insanlar और फिर फरमाया ben hepiniz için "वमा Allah-u Teala अरसलनाका tarafından इल्ला Resul रहमतल olarak geldim. लिल आलमीन। Sonra dedi ki ve ma arsalnaka illa rahmatan lil तुझे alamin. दुनिया की तरफ सिर्फ रहमत बनाकर भेजा। Ey Habibim biz seni bütün dünya Fırmaya ki, insanlarına rahmet olarak gönderdik. किताब दी तो ऐसी कामिल और ऐसी मुहकम और यकीनी कि ला Dedi रैब ki फी kitap o kadar kamil, o Fiha kadar kutubun kuvvetli kayyim. ve yakinidir ki la raybe fi. जिसमें कायम रहने Ve वाले fiha अहकाम हैं। kutubun kayyima. Yani içinde ebedi Bakı buyruklar kitabı- vardır. तो Diğer kitaplar सिर्फ किस्से हैं जो अब किस्से रह गए हैं। ऐसी सदाकतें जो दायमी yalnız हैं hikayelerdir. कुरान करीम में नजर आती हैं Öyle doğruluklar और ki आयातुन मुहकमातुन ebedidir. Yalnız Kur'an-ı Kerim'de bulunur onlar. निज़ाम Ve मुहैमिन। ayatun muhkamatun फिर फरमाते हैं कि गरज हर तरह से mizan ve muhemen मुकम्मल दीन dir bu Kur'an. मुसलमानों का है जिसके लिए Kısacası her bakımdan tam ve mükemmel ve kamil din Müslümanların dinidir. Bunun için el yevme akmeltu lekum dinakum ve atmamtu aleykum nimeti ve raditu lekumul İslam'a dina buyurulmuştur. मुकम्मल हो गया। Bunun mührü vardır üzerinde. अल्लाह ताला ने Yani bugün sizin için dininiz tamamlandı. और तुम्हारे लिए दीन के तौर पर Nimetimi इस्लाम को पसंद tamam ettim. Ve sizin için din olarak ये मोहर लग चुकी है। İslamiyet'i benimsedim बस dedi इस्लाम Allah-u ही Teala. है जो आखिरी और कामिल दीन है।
Bu mühürdür. तमाम जरूरतों को पूरा करने Onun वाला için demek ki İslam'dır son ve kamil din olan. किस कदर अफसोस है Bütün ihtiyaçları gideren. Sonra जो dedi ऐसे ki कामिल दीन sonra ne kadar रज़ाए इलाही yazıktır का मूजब Müslümanlara. O kadar kamil din ki Allah-u Teala'nın rızasını elde etmenin bir vesilesidir. रखकर भी बेनसीब Sebebidir. ऐसे दीन को Onu reddederek onu elde olduğu halde onlar bir nasipdirler. से हिस्सा नहीं लेते Nasipsizdirler. कि खुदा ताला ने Ve bu dinin bereketlerinden ve semerelerinden pay almazlar. Aksine Allah-u Teala bir silsile bu bereketleri yaratmak için मसीह मौत को भेजा beni gönderdi ve beni inkar ettiler ve lasta mursala dediler. Mesih Maud Aleyhisselam'ı gönderdi. Kabul edeceklerine o da Mesih Maud Aleyhisselam'ın peygamberliğinin bir feyzidir. İnkar etmeye başladılar. Naralar atladılar. Sen Allah tarafından gelmedin. Böyle sesler çıkardılar. Sen mümin değilsin. Dedi ki unutmayınız. Allah-u Teala'nın buyruğunu kabul etmek yalnız bereketleri cezbedemez. Bu ikrar ve bunun diğer amellerle yani ameli salihlerle oluşur. Tevhidi sözle ikrar etmek bereketleri cezbetmez. Yalnız. Bunun bu beyanı ile birlikte ameli salih gereklidir. O olmadan bereket olamaz. Tevhidin bereketleri ancak insana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in içinden olarak Resulullah'ın örneğine bakarak amel ederek amele salih yaptığınız zaman olacak. Bu doğrudur. Tevhid yüce bir cüzdür. Bir Müslüman ve her Allah'tan korkan insan onu benimsemeli. Ancak tevhidin tamamlanması için başka bir yön dahi vardır. O da Allah sevgisidir. Yani Allah-u Teala'yı sevmek. Kur'an-ı Kerim'in talimatının asıl muddaası maksadı budur. Allah-u Teala vahid la şerik olduğu gibi sevgi bakımından onu vahid la şerik kabul edelim. Ve bütün Peygamber aleyhisselamın asıl talimatlarının asıl gayesi şudur. La ilahe illallah. Bir taraftan tevhidini ileri sürer. Diğer taraftan tekmili muhabbeti dahi ileri sürer. La ilahe illallah hem tevhid öğretir hem tevhidi tamamlamak için onu tam olarak sevmek ve o sevgide kemale ulaşmak için talimat ileri sürer. Ve söylediğim gibi bu o kadar sevgili bir cümledir ki bunun gibi bütün Tevrat ve İncil'de bunun benzeri yoktur. Ve dünyanın başka bir kitabında da kamil talimat ileri sürülmemiştir. İlah demek öyle bir sevgili ki ibadet edilsin. Sanki Kur'an-ı Kerim'in asıl sevginin anlamını tam olarak ve kamil olarak bunu beyan eder. Unutmayınız. Sevgi olmadan tevhid olan nakistir. Tam değil, eksiktir. Allah-u Teala'nın sevgisi insana nasip olmaz. Daha önce zikredildiği gibi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vasıtasıyla. Onun için Allah-u Teala dedi ki فَاتَّبِعُونِ يُحْبِبْكُمُ اللّٰهِ Resulullah tabi olursanız bana tabi olun. O zaman Allah-u Teala'nın sevgisi size nasip olacak. तौहीद की हकीकत और एक मोमिन का क्या मयार Tevhidin gerçek anlamı ve bir müminin seviyesi nasıl olmalı? Bu konuda Hz. Mesih Maud Aleyhisselam der ki yöneticilere eğilmiş olan ve onlardan mükafat bulanlar hakkında Allah-u Teala gibi onların yüceliğine inanırlar ve onlara taparlar. İşte bu bir tek ameldir ki tevhidi yanlış kullanır. Onun yüksekliğini giderir.
बस ve अंबिया insanın kendi अलैहिस्सलाम ये merkezinden तालीम देते हैं ayırarak uzaklaştırır. कि असबाब और तौहीद में Onun तनाकुज़ न için होने peygamberler böyle bir talimat बल्कि ileri हर sürerler. एक अपने अपने मुकाम पर रहे Sebepler ve और tevhid माल arasında bir कार ayrılık तौहीद olmasın. जा ठहरे. Her birisi kendi yerinde नतीजा जो है, kalsın. जो सारा इंसार है Ve en वो son तौहीद पे tevhid जाके ठहरे. olsun. Netice. वो इंसान को यानी अंबिया इंसान को ये सिखाना चाहते हैं कि सारी इज्जतें सारे आराम Peygamberler insana ders vermek isterler. मुतकफ़िल Bütün खुदा ही है. saygınlıklar, bütün मुकाबल में किसी और को भी hacetlere कायम किया kefil जावे, olan yalnız साफ Allah'tır. ज़ाहिर है Eğer ona कि वो, mukabil कि दो başka जिद्दों के birisi तकाबुल से tutulursa एक açıktır हलाक ki हो मुकाबला होगा दो iki जिद्दों का zıt तो लाजमन एक arasından birisi helak olur. Bir zıt, iki zıt मुकाबला होगा दो arasında bir yarışma olursa onlardan bir tanesi mutlaka helak olacak. İki düşman birbirlerine नुमाया कि इसलिए मुकद्दम है yarışırlarsa onlardan bir खुदा tanesi ताला की mutlaka तौहीद yenilgiye düşecek. Onun için mukaddem budur ki Allah-u Teala'nın रियायत tevhidi इसबाब की जावे olsun, yerleşsin. Sebeplere riayet edelim. को इस्तेमाल करना Fakat जरूरी onları है. Tanrı जो kabul जरिए अल्लाह ताला ने etmeyelim. मुहैया किए हैं, Sebepler Tanrı वसाइल değildir. मुहैया किए हैं, उनको इस्तेमाल Bunları करो. kullanma gereklidir. Lakin Allah-u उनको Teala vasıtalar खुदा न ileri बनाओ. sürmüştür. तौहीद को Vesileleri बदलो. kullanın. Ancak onları इसी Allah तौहीद से एक मोहब्बत tanımayın. खुदा ताला से पैदा Allah होती yerine है. koymayın. जबकि इंसान ये समझता Tevhidi है üstün tutun. कि नफा और Bu tevhid नुकसान vasıtasıyla Allah उसी के हाथ sevgisi में है. oluşur. Ondan Mevsim sonra hakiki insan vahiydir. zanneder ki fayda ve Zerre zarar zerre onun usi se elindedir. कोई दूसरा दरमियान नहीं आता. Gerçek ihsan eden odur. जब Her इंसान zerre onun vasıtasıyladır. ispat halet Başka hasıl birisi करे, arada तो yoktur. वो मुआहिद कहलाता है. Bir insan जब bu ये pak हालत हो duruma ulaşınca मुकम्मल muvahhid इंसाफ olarak वकालत हो जाएगा. isimlendirilir. कोई दूसरा दरमियान में नहीं होगा, तभी मुआहिद Durum कहलाता böyle olunca her Allah-u Teala'ya tam olarak है. inandığı एक zaman हालत başka तौहीद birisi ये arada है कि olmadan इंसान पत्थरों या इंसानों या और olmadıkça किसी चीज को खुदा न olmadığı बनाए, zaman o zaman बल्कि muvahhid इनको खुदा olacaksınız. बनाने से बेजारी और नफरत जाहिर करे. Demek ki insan और दूसरी हालत ये है taşları ve diğer insanları Allah kabul etmesin, onlardan bizar olsun. Ve ikinci durum şudur ki sebeplerden हद से ज्यादा न बढ़े, उन्हीं पर चारा न करे. onlara fazla güvenmesin. Onları bir çare olarak kabul etmesin. Yalnız onlara güvenmesin. और वजूद के अगराज Üçüncü को भी kısım दुनिया budur से ki उठा दिया जावे. kendi nefsi ve vücudunun तौहीद कायम करने के लिए hedeflerini इसलिए ये dahi है ortadan kaldırsın. कि अपने नफ्स को भी मिटा दो. Tevhidi yerleştirmek Sizler için zaten üçüncü insani şey evladı budur. है, वो खत्म कर दो. Kendi nefsinizi yok और edin. उसकी नफी की जावे. Onun kişisel बताओ का इंसान के garazlarını, जेर नजर अपनी खूबी और ताकत भी hedeflerini yok होती है. edin. ये होता है Birçok इंसान defa insan kendi kuvvetine, अपनी खूबी और güzelliğine ताकत inanır. इंकार कर रहा होता है. Bazı konularda kendi खूबी iyiliğine और ताकत भी inanır. होती है कि फलां नेकी मैंने अपनी ताकत से की है. इंसान अपनी ताकत पर ऐसा Filan भरोसा hayır करता ben है, kendi Her gücümle काम को elde ettim der. अपनी कुव्वत से मंसूब करता है. İnsan kendi gücüne o kadar inanır İnsan ki her muahhid tabi çareyi, hoता है कि her वो अपनी işi ताकतों की kendi नफी kuvvetine करके isnat eder. लेकिन İnsan muvahhid इससे ancak ये bulur सवाल olur ki पैदा kendi होता है takatlerini dahi कि इंसान जैसा nefi जो etsin. तजुर्बा Olumsuz saysın. Delalet Fakat करता है. burada bir soru ortaya çıkar. İnsan कि अमूमन कोई ना कोई हिस्सा tecrübenin गुनाह gösterdiği का अपने gibi साथ रखता है. Bazı genellikle गुनाहों में मुब्तला mutlaka होते bir हैं. parça, günahın bir parçası bazı kendisiyle ortak birlikte günah. olur. Bazı büyük günahlara barik girerler kısımda ve bazı günahın kimseler kuşlar होते हैं. orta derecedeki günahlara girerler ve bazı जैसे बुखल en है ince günahlara रियाकारी dahi है girmiş olurlar. और इसी किस्म के गुनाह के हिस्सों में गिरफ्तार Mesela cimrilik, जब gösteriş तक इनसे ve रिहाई न ona मिले benzer günahlara इंसान katılanırlar bazı गुमशुदा kimseler. अनवार को हासिल नहीं कर सकता. Bunlardan kurtulmadıkça Asıl baat ye hai insan कि अल्लाह ताला ने kendi बहुत से kaybettiği अहकाम दिए. nurları elde edemez. बाज़ Asıl उनमें से şudur ऐसी ki से ऐसी हैं Allah-u Teala जिनकी birçok बजावरी buyruk ileri हर एक को sürmüştür. मुयस्सर नहीं. Onlardan Mesela öyleleri vardır ki ये उस आदमी onları पर फर्ज है her जिसे bir insan इस्तिताअत हो, yapamaz. Mesela hac फिर रास्ते में अमन हो, öyle bir Pीछे insana जो farzdır mütevellitin ki है, gücü yetsin. उनके गुजारे का Sonra भी मकबूल yolda इंसान हो. barış ये नहीं कि घर olsun, वालों को भूखा huzur छोड़ दो, हम olsun. छत पे जा रहे हैं. Geri kalanlar için geçim और इसी mi किस्म की kaynasın. जरूरी शराइत पूरी Onları हों, aç हज bırakıp कर सकते. gitmesin haca. ऐसा ही ज़कात है. Ve aynı şekilde diğer Yahudi şartlar destekte olursa o zaman hac sahibi yapabilir. nisab हो. Aynı şekilde ऐसा zekat ही नमाज vardır. में भी Ancak कभी öyle ज़रात birisi को verebilir ki तो nisab फिर हो sahibi. जाती है, दूसरे Aynı जमा हो şekilde जाती है, namazda वाजिबात da değişik durumlar olur. लेकिन एक बात Yolda है yarıya कि कोई düşer तो- ve cem dahi कोई तो edilir दिल bazı नहीं durumlarda.
Ancak bir şey vardır ki orada asla bir değişiklik yoktur. असल यही बात है, La ilahe illallah Muhammedur सब Resulullah. उसके मुकम्मलात। Asıl budur. Ve diğerlerin hepsi जब तक her onun tamamlayıcılarıdır. ना हो, Tevhid tamamlanamaz. जिस तरह अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है İbadetler yapılmadıkça उस तरह इबादत करोगे Allah-u Teala emretmiştir. İbadet etmek. Aynı şekilde ibadet ederseniz o zaman tevhid tamamlanacak. कि ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह कहने वाला Bunun anlamı şudur ki La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen अमली पहलू से भी वो साबित कर दिखाए sözü ancak öyle bir durumda doğru olur ki कोई दूसरा ameli olarak değil gerçek manada göstersin ki Allah dışında उसकी ये हालत हो başka hiçbir onun maksudu, matlubu ve sevgilisi yoktur. Böyle bir durumu olursa ve gerçek manada imani ve ameli durum bunu gösteren olursa o zaman o Allah katında bu sözde yalancı değil. Bütün maddi şeyler yok olmuştur ve fena onun imanına gelmiştir. O zaman La ilahe illallah ağzından çıkarır ve Muhammedur Resulullah bunun ikinci cüzü örnek içindir. Çünkü örnek ile her şey kolaylaşır. Nazir ile örnek olurlarsa her şey kolay olur. Ve örnek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'in her buyruğuna amel ederek bizim elimize güzel örnekleri sürmüştür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem örnekleri sürmek için gelirler. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün kemallerin en iyi örneğini ileri sürdü. Ne kadar yücelik varsa hepsi kendi zatındaydı ve onun en iyi örneklerini ileri sürdü. Çünkü bütün peygamberlerin örnekleri kendisinde vardır. Bir defa bir mecliste soru soruldu. Yahudilerde dahi tevhid vardır. İslam ondan daha ileri ne ileri sürer? İtiraz eden itiraz etti. Mesih Aleyhisselam dedi ki Yahudilerde tevhid yoktur. Evet. Tevhidin bir kabuğu vardır. Ve yalnız kabuğun hiçbir anlamı yoktur. Tevhidin mertebeleri olur. O olmadan tevhidin anlamını insan anlayamaz. La ilahe illallah demek yeterli değil. Şeytan dahi onu söyleyebilir. Ameli olarak la ilahe illallah'ın gerçeği insanın vücudunda gerçekleşmedikçe bir şey olamaz. Yahudilerde bu nerededir? Siz söyleyin. Soru soran dahi Yahudiydi. Tevhidin ilk merhalesi şudur ki Allah-u Teala'nın sözüne aykırı bir amel insan yapmasın. Ve hiçbir fiil Allah-u Teala'nın sevgisine aykırı olmasın. Sanki Allah-u Teala'nın itaatine ve sevgisine dalsın. Bunun için bunun anlamı budur ki la ma'bud ali ve la mahbub ali ve la muta'a li illallah. Allah Teala dışında benim sevgilim, ibadet ettiğim ve itaati vacip olan birisi yoktur. Unutmayınız şirkin birçok kısmı vardır. Onlardan bir tanesi şirk-i celidir. İkincisi şirk-i hafidir. Şirk-i celinin örneği genellikle şudur. Putperestler, putlara, ağaçlara ve diğer varlıklara ilah kabul ederler. Ve şirk-i hafi budur ki insan bir şeye yüceli göstersin. Öyle ki nasıl Allah-u Teala'yı ya yüceli göstermek gerekirse aynı şekilde yapsın. Gereğinden daha fazla. Yahut bir şeyden Allah-u Teala gibi sevsin. Yahut ondan korksun. Yahut ona güvensin. Şimdi onu düşünerek bakınız. Bu Tevrat'ın inananlarda gerçekten var mı yok mu ona bakın. Hz. Musa Aleyhisselam'ın hayatında kendisine yaptıysa anlatanlar diyorsun, biliyorsun. Eğer Tevrat yeterli olsaydı o zaman Yahudi kendi nefislerini muzakki, tezkiye, pak eylemeleri lazımdı ama onlar pak olamadılar. Onlar küstahlaştılar. Hz. Musa'ya dahi cevap vermeye başladılar. Bu Kur'an-ı Kerim'de bu etki vardır ki insanın kalbine etkiler.
suri ve manevi खास असर डालता है, olarak insan ondan yüz çevirmesin. Şart budur. हर जमाने में मौजूद Mutlaka है, insanın अभी kalbine मौजूद है। kalbinin üzerine etki yapar ve onun örnekleri her zamanda bulunur ve şimdi dahi vardır. फत्तबिऊनी Kur'an-ı Kerim dedi ki kul in kuntu hibbunallah fattabi'uni अगर तुम अल्लाह से yuhibbukumullah. मोहब्बत करते हो Ey मेरी Resul, इत्तिबा करो, bunlara de ki अल्लाह ताला तुमको eğer अपना siz महबूब Allah'ı seviyorsanız bana हाँ, tabi हज़रत olun. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की Allah-u Teala कामिल sizi इत्तिबा kendi sevgilisi इंसान को yapacak. महबूब इलाही के मुकाम तक Resulullah पहुंचा देती sallallahu है। aleyhi ve sellem'e tam जिससे मालूम olarak होता है itaat etmek insanı mahbube कि आप ilahi durumuna कामिल götürür. मुवाहिद का Ondan नमूना थे। anlaşılıyor ki फिर अगर यहूदी तौहीद के मानने वाले होते siz kamil कोई वजह न थी, muvahhidin ऐसे örneğiydi. मुवाहिद से Sonra eğer Yahudiler tevhide inanmış olsaydılar sebep yoktu ki böyle bir muvahhiden uzak kalsınlar. कि खुदा ताला के Onların mutlaka kabul etmeleri lazımdı. याद रखना चाहिए था कि Resulullah'ı खुदा ताला के ve खातमुर रसूल का unutmamaları इनकार lazımdı. अनाद, निहायत खतरनाक अमर है। Hatırlarında tutmaları lazımdı ki Resulullah'ın Hatem-ül Resulüne inkar etmek büyük bir günahtır. Ancak onlar aldırış etmediler इसकी वजह वजूद इसके ve onların kitabında kendisi hakkında bir gaybi haber vardı ama yine inkar ettiler. Bunun sebebi ne olabilir? Kasat kulubuhum dışında. Yani onların kalpleri sertleşmişti. Katılaştı. Bir seferinde Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam hakkında Mesih Muhammed Aleyhisselam der ki İslam öyle halis tevhid getirdi ki onun örneği diğer milletlerde ve dillerde asla yoktur. Öyle ki ben inanıyorum. Gerçi eski kitaplarda dahi Allah-u Teala'nın tevhidi beyan edilmiştir. Ve bütün peygamberler aleyhisselamın geliş gayesi ve menşei tevhid idi. Ancak hangi üslub ile Resulullah Hatemul Enbiya sallallahu aleyhi ve sellem tevhidi getirdiyse ve hangi yolda Kur'an-ı Kerim tevhidi açıkladıysa başka hiçbir kitapta o yoktur. O kadar güzel pınarı onlar kederlendirmek istediler. Mükedder yapmak istediler. Bulaştırmak istediler. Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın ölümüne inanmayan ve Allah-u Teala'nın önüne onu getiren ve yine de Müslüman olarak adlandırılan onlar hakkında diyor ki bunlar o kadar güzel pınarı. Bu sözde Müslüman olanlar onu bulaştırmak istediler. O zaman söyleniz İslamiyet'in küçüklüğünde düşüklüğünde baki ne kaldı? Onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in getirdiği İslam onların önüne konduğu zaman ve Kur'an-ı Kerim ile ispat edildiği zaman ki siz hatalısınız diyorlar ki bizim babalarımız aynen inandılar. Fakat ben diyorum ki yalnız bu kadar söylemekle bunlar kendilerini beri tutabilirler mi? Hayır. Aksine Kur'an-ı Kerim'e muvafık ve Allah-u Teala'nın eski sünnetine göre bu söz ile dahi bir hüccet onların üzerine tamamlanır. Birisi Allah-u Teala'nın memuru ve mürseli geldiyse elçisi muhalifler onun talimatını dinleyerek dediler ki ma samena behaza fi abainal evvelin biz atalarımızın mızda böyle bir söz böyle bir olay görmedik ne duyduk ne gördük. Tevhid ve şirk fil esbab hakkında der ki tevhid bunun anlamı değil ki insan yalnız dil ile eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed Resulullah desin. Aksine tevhidin anlamı şudur ki ilahi yücelik tam olarak insanın kalbine yerleşsin ve onun önünde başka bir hiçbir şeyin yüceliği olmasın. Her iş ve hareket ve sükûnun merceği Allah-u Teala'nın pak zatı olarak kabul edilsin ve her işte ona güvenilsin. Bir gayrullah'a bir tevekkül edilmesin. Ve Allah-u Teala'nın zatında ve sıfatlarında hiçbir şirk caiz görülmesin. Şu anda insanların tapmanın anlamı ortaya çıkmıştır ve insanlar, Hristiyanlar dahi
Hz. İsa'yı Allah kabul edenler bundan uzaklaşmaya başladılar, bizar olmaya başladılar. Onun için Avrupa vesaire bütün ülkelerde Hristiyanlar her gün kendi dinlerinden nefret ederler. Her gün gazetelerde ve dergilerde burada okunan bu tasdik edilir. O devirde nefretten kaç fazla çoğalmıştır. Binlerce kat daha fazla. Amelen birçok insan şimdi sözde söylemek için Hristiyandırlar. Bu böyle bir inancı kabul etmezler ki İsa var mı yok mu yok. Allah-u Teala'nın vücudunu da inkar ediyorlar bu sebepten dolayı. Dedi ki kısacası mahluk parasti iyi kimse mahluka tapmayı kimse kabul etmez. Bu öyle bir şirktir ki hiç insanlar onu tam olarak anlayamazlar. Mesela bir çiftçi der ki çiftçilik yapmadıkça ve o meyve vermedikçe ben geçinemem. Aynı şekilde her meslek sahibi kendi mesleğine güvenir ve o düşünmüştür. Eğer ben bunu yapmazsam benim hayatım muhaldır. Bunun ismi asbablara tapmaktır. Ve bu şu sebepten dolayıdır ki Allah-u Teala'nın kudretine iman yoktur. Meslek bir yana su, hava, rüzgar, gıda, insanın hayatına güvence olan bunlar da insana fayda veremezler. Allah-u Teala'nın izni olmadıkça Allah-u Teala'nın izni olmadıkça bunlara fazla fayda veremez. Onun için insan su içtiği zaman düşünmesi lazım. Allah-u Teala suyu yaratmıştır ve su fayda veremez. Allah-u Teala'nın iradesi olmadan Allah-u Teala'nın iradesiyle su fayda verir. Ve ne zaman Allah-u Teala isterse aynı su zarar dahi verir. Dedi ki adamın birisi bir defa oruçluydu. İftar ettiği zaman su içti. Ve su içer içmez yattı ve su zehir oldu. Su içer içmez öyle eziyet etti oldu ki ben bir daha kalkamadım. Ve aynı su, hayat veren su orada kendisi için zehir oldu. Bazı kimseler çok fazla su içerler. Oruçtan sonra orada dikkat etmek lazım bu konuda. Sonra dedi ki iş ister toplumun olsun ister başka bir iş olsun. Gökten ona bereket indirilmedikçe o mübarek olamaz. Kısacası Allah-u Teala'nın tasarruflarına tam yakin gerekli. Bunun imanı böyle yoksa onda bir ateizmin bir kısmı vardır. Önce gökte bir şey olur, ondan sonra yerde olur. Yalnız kuru sözlerin anlamı tevhid değil. Mollalara bakın. Diğer insanlara vaaz ederler ve kendileri amel etmezler. Onun için onlara güvence kalmamıştır. Bir mollanın zikri vardır. O vaaz yapıyordu. Düşünürlerde kadın dayı vardı. Sadaka ve mağfiretten vaaz etti. Ondan etkilenerek bir kadın bir mücevher çıkararak verdi. Vaiz dedi ki sen istiyorsun ki senin ikinci ayağın cehenneme girsin. Bunu düşünce oranın mücevherini çıkarıp verdi. Eve gelince karısı dedi ki ben muhtaca her iki mücevheri vereyim. Molla dedi ki bunlar yapmak için değil anlatmak içindir bu sözler. Eğer biz yapmazsak biz geçinemeyiz. Bu mollaların durumu böyledir. Onlar hakkında bir deyim vardır. Vaizan ki jalva bar mehrabo minber mi kunan vaizler ki cilve gösterirler, tecelli gösterirler minberde çünkü bir halvet mi raman kare diğer mi kunan orada tecelli ettikleri zaman oradan ayrılınca başka işler yaparlar. Sonra diyor ki gerçek bir mümin, tevhide inanan bir mümin nasıl olur ve nasıl olmalıdır? Onun durumunu beyan ederek bir seferinde dedi ki mümin
pervasız birisi olur. Yalnız Allah-u Teala'nın rızasını ister ve onun itaatını daima gözünün önünde bulundurur. Çünkü onun muamelesi Allah ile ise o zaman başka birisinin zararından ve korkusundan niye korksun? Allah-u Teala'nın önünde birisinin vücudunu ve gösteriş ve diğer günahlar yapar. Unutmayınız, bu araya girmek zehirdir. Ve kelime la ilahe illallah'ın ilk cüzü. La ilahata bu dahi nefi olumsuz sayılmıştır. Bir insan için bir buyruğu yerine getirmeden aciz kaldığı zaman onu Allah-u Teala'nın veya başka birisini ortak eder. Allah-u Teala'nın buyrukları vardır. Bir buyruğunu yapmazsa, onu bırakırsa demek ki anlamı şudur ki o sıfat Allah-u Teala başka birisinin ortak olduğunu yapar. Onun için onu öyle bir buyruğa göre amel etmez. Onun için la ilahe diyerek bu gibi mabutları dahi yok sayar. Yani किसी भी सिफत में अल्लाह ताला के मुकाबले पर किसी को नहीं लाता और यही ला इलाहा की हकीकत है. Yani hangi sıfat olursa olsun başka birisine Allah'a ortak koymaz ve la ilahe illallah'ın anlamı budur. Dedi ki zikir ederek bazı kitaplarda bazı olaylar vardır. Oruçlulardan bahsediliyor. Bir oruçlu bir molla birinin evine giderse ve gerçi şu olursa ki ben oruçluyum onu göstermek isterse oradaki insanlar sorduğu zaman ben oruçluyum diyeceğine kendilerini ben büyük nefsimle sert davranıyorum dediği zaman benim özrüm vardır diyorlar. Garaz şudur ki birçok günah olur. Açık olarak ben oruçluyum demiyor. Bir bahanedir, ben bir şey yemeyeceğim. Garaz böyle birçok günah olur, gizli günah. Amelleri berbat ederler. Aynı şekilde bir yapmacılık bu gizli günahlardır. Ve bunlardan insanlar amelleri yok olurlar. Tevhidden insan uzaklaşır. Dedi ki amirlerin kibirleri vardır. Onların amellerini yerler. Onun için bazı fakirler bu şeylere inanmayanlar ileri geçerler. Kibir ve bencillik insanı tevhidden dahi uzaklaştırır. Dedi ki gösteriş örneği bir fare gibidir ki o insanın amellerini yer. Allah-u Teala kerimdir. Fakat ona gelmek için aciz gereklidir. Aciz olursa o zaman Allah'a yaklaşacaksınız. Ne kadar bencillik olursa, büyüklük olursa, ister bilgisel olarak olsun, ister mal bakımından, ister aile bakımından, hasep bakımından olursa aynı derecede geri kalacak. Onun için bazı kitaplarda yazılıdır. Sadatlardan evliyalar azdır. Çünkü büyük kibirlik onların zihnine gelir. Kurun-i Ula'dan sonra bu düşünce ortaya çıktı ve bunlar geri kaldılar. Bu gibi hicaplar insanı bir nasip bırakırlar. Çok azdır onlardan necat bulanlar. Amaret ve devlet dahi bir hicaptır. Ve bunlardır. Devlet ve insanı amel etmekten alıkoyan ve ameller göre eğer amel edilmezse insan tevhidden uzaklaşmış olur. Bir ilhamı vardır. Anta minni ve ana minka. Kendisine soru soruldu. İnsanlar itiraz ederler. Bu tevhide aykırıdır. Sen bendenim ve sen bendensin. Dedi ki anta minni bu apaçıktır, buna itiraz edilemez.
benim gelişim यानी अंत में yalnız Allah-u Teala'nın lütfuyladır ve ondandır. अल्लाह ताला के फजल से मिला है. Anta minni bu demektir. Benim her neyim varsa Allah-u Teala'nın lütfuyla bana nasip याद oldu. रखना चाहिए असल बात यह है कि अल्लाह ताला Allah-u Teala onu bana verdi. इसका जिक्र Sonra हुआ है. unutmamamız lazım. Asıl budur. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de sık sık beyan edildiği gibi vadahu la şeriktir. Ne onun zatına birisi ortaktır ne de sıfatlarına, ne işlerinde. Asıl budur. Ki Allah-u Teala'nın tevhidine imanı kamil olamaz. İnsan her çeşit şirkten uzaklaşmadıkça tevhid ancak öyle bir zaman o zaman inanılır ki insan Allah-u Teala'yı itibar, zat bakımından ve sıfatlar bakımından अल्लाह ताला की ज़ात asıl ve और सिफात के हिसाब से यही समझे कि उसी से की तरफ सारी मंसूब होती है, उसी की ज़ात और सिफात जो हैं Allah-u Teala'ya bunlar isnat edilir. और Allah-u Teala'nın zatı ve sıfatları her şey üstündür diye kabul etsin. वो जैसी बेमिसल Ve işlerin neticeleri कोई पैदा नहीं फरमा सकता. mesela Allah-u Teala onları çıkarabilirse başka birisi çıkaramaz. और समझते नहीं कि इसकी हकीकत क्या है. Dedi ki ahmaklar benim bu ilhamıma itiraz ederler ve bilmezler ki bunun anlamı nedir. Fakat kendi dillerine Allah-u Teala inanmalarına rağmen Allah-u Teala'nın sıfatlarını başkasına isnat ederler. Mesela Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı hayat veren ve öldüren olarak kabul ederler. Alimul gayb olarak kabul ederler. Al-Hayyul Kayyum olarak kabul ederler. Bu şirk mıdır değil midir? Bu tehlikeli bir şirktir. Hristiyanları helak etmiştir. Şimdi Müslümanlar dahi kendi şanssızlıklarından dolayı aynı inançlara, kendi inançlarına ortak almışlardır. Onun için bu sıfatları Allah-u Teala'nın sıfatlarıdır. Başka bir insanda ister Nebi olsun yahut Veli olsun kabul etmememiz lazım. Ve aynı şekilde Allah-u Teala'nın işlerine de başka birisi ortak sayılmasın. Dünyada sebepler vardır. Bazı kimseler o derecede sebeplere taparlar ki Allah-u Teala'yı unutmuş olurlar. Tevhidin asıl anlamı budur ki şirk fil esbab dahi baki kalmasın. Eşyalara mukabil yakin edilmesin ki bunların hasseleri, özellikler kişiseldir. Aksine inanmak lazım ki bu özellikler dahi Allah-u Teala koymuştur onlara. Mesela turbet bir bitkidir. İshal edici. Yahut semmul fardır bir zehirdir. Şimdi bu kuvvetler onlara kendiliğinden değil. Allah-u Teala onlara bu özellikle vermiştir. Eğer çıkarırsa o zaman türbet ishal edici değil ve sankiya adlı zehir verem olarak kalamaz. Hiç insan onu yedikten sonra ölemez. Kısacası sebabın ortadan fazla kabul etmemek lazım. Allah-u Teala'nın sıfatlarına başka birisini ortak etmesin. O zaman tevhidin anlamı gerçekleşecek. Ve o zaman öyle birisine muvahhid diyeceğiz. Eğer Allah-u Teala'nın sıfatlarına başkasını da ortak ederse, o dil ile ne kadar tevhid de inandığını söylerse, o muvahhid yani Allah-u Teala'nın birliğine inanan olarak sayılamaz. Böyle muvahhidler, ariyeler dahi vardır. Dil ile derler ki biz Allah-u Teala'ya inanıyoruz. Fakat buna rağmen onlar derler ki ruh ve maddeyi Allah yaratmamıştır. Kendi vücuduyla Allah-u Teala'ya muhtaç değil. Sanki kendi zatında bir müstakil bir varlık vardır. Ruh ve madde. Bundan daha büyük şirk ne olacak? Aynı şekilde birçok insan vardır. Şirk ve tevhid arasında ayrılık yapmayan ayrılık. Öyle işler yaparlar yahut öyle inançları vardır ki orada açık olarak şirk bulunur. Mesela derler ki eğer filan kişi olmasaydı biz helak olurduk. Filan iş doğru olmazdı. Onun için insan için gereklidir sebep silsilesini itidaldan fazla götürmesin. Allah-u Teala'nın sıfatlarına başka birisini ortak etmesin. Allah-u Teala'nın sıfatlarına ve işlerine.
इनमें वो हद से नहीं बढ़ सकते। मसलन Dedi ki insana kuvvetler, yetenekler Allah-u Teala koymuştur. Haddinden çoğalamaz. Mesela göz görmek için yaratmıştır. Ve kulakları duymak için, dil zayike için ve konuşmak için. İnsan diyemez ki kulaklarla görebilir. Dil ile duyabilir diyemez. Bunların sıfatları sınırlıdır fakat Allah-u Teala'nın sıfatları sınırlı değil. O lesak misli şeyundur. Bu tevhid ancak tamamlanacak ki Allah-u Teala tam olarak la vahid la şerik kabul edildiği zaman ve insan kendini gerçek manada halekatü zat ve batılatü zatul hakikat olarak kabul etsin. Dedi ki इनका के बारे में फरमाते हैं इसकी हकीकत समझने के वास्ते याद रखना चाहिए कि ऐसा इंसान जो नेस्ती के कामिल दर्जे पर पहुंचकर bunun anlamını anlamak için düşünmek lazım. Bir insan nesli yok oluşunun durumuna gelince yeni bir hayat bulur. Allah-u Teala ona muhatap ederek der anta minni. O Allah-u Teala'nın marifetine aşina olmanın delilidir ve bu böyle bir insan Allah-u Teala'nın tevhidini ve onun yüceliğini ve onun hürmetini ve celalini ortaya gösteren olur. O Allah-u Teala'nın varlığının bir diri bir delili olur. Bu manada sanki o Allah-u Teala'nın zuhuru kendisinde oluşur. Allah-u Teala'nın zatına dalmış olur. Allah-u Teala o zaman Allah-u Teala kendisine tecelli eder ve Allah-u Teala'nın zuhurunun bir aynası olur. Böyle bir durum olunca onlar için Allah-u Teala der ki ve ana minka. Böyle bir insan ana minka sesi geldiği zaman öyle bir zaman dünyaya gelir ki ne zaman dünyada Allah-u Teala ibadeti yok olmuş olur. Ana minka kelimesi kime gelirse öyle bir zaman gelir ki insanlar Allah-u Teala'nın ibadetinden uzaklaşmış olurlar. Onun zerresi baki kalmamış olur. O zaman dahi dünyada fisk ve günahlar çoğalmış olur. Şimdi ve Allah-u Teala'yı tapmanın yolları yok olmuştur. Allah-u Teala bu cemaati oluşturmuştur. Ve yani kendi lütfuyla beni göndermiştir. Ki ben o insanları Allah-u Teala'dan gafil olan insanlara haber vereyim. Yalnız haber vermekle kalmayın. Sıdık ve sabır ile bu yöne gelirlerse onlara Allah-u Teala'yı göstereyim. Onun için Allah-u Teala bana muhatap oldu ve dedi ki anta minni ve ana minka. Diyor ki tevhidin anlamı budur. Allah-u Teala'nın sevgisiyle kendi sırrını dahi ortadan kaldırsın ve kendi vücudunu onun zatına mahvetsin. Eshab-ların ihlasını beyan ederek dedi ki eshab-ı kiram bunun durumuna bakarak insan hayret eder. Ne onlar kelçi gibi kesildiler. Bunu bir örnek ileri sürmek kolay değil. Bu cemaatin ihlasından daha fazla ne delil vardı? Ki can vererek ihlasını gösterdiler. Onların nefisleri dünyadan boşaldı. Sanki bir insan kapıda durur yolculuk yapmak için. Aynı şekilde onlar dünyayı bırakarak ahiret için hazır idiler. İnsanların işlerinde dünyanın işleri çok olur ve derler ki şunu yapın bunu yapın ve ondan sonra ölüm gelir. Allah-u Teala der ki öyle değil ki birisini zayi etmesin. Bizim her şeyimiz berbat olacak demek boştur. Resulullah zamanında Ebu Bakır'ın mülkiyeti neydi? Birer 102 yer 100 lira belki para vardı. Fakat Allah-u Teala onları Kayseri Kisra varis kıldılar ve krallar haline getirdiler. Fakat Allah-u Teala istemez ki birisi onun olsun ve birisi şeytanın olsun. Tevhidin anlamı budur ki Allah dışında başka birisinin bir parçası baki kalmasın. Tevhidi benimsemek bir ölmektir. Fakat bu ölüm aslında dirilmektir. Bu ölmek. Sonra diyor ki iyi biliniz ki bu dünyadan sonra başka bir cihan vardır.
o da asla bitmeyecek. Onun için siziniz kendinizi hazırlamanız lazım. Bu dünya ve onun şanı burada biter. Fakat onun nimetlerinin sonu yoktur. Ben doğrusunu söylüyorum. Her kim bütün bunlardan ayırarak Allah-u Teala'ya gelirse mümin olan da odur. Bir insan Allah'ın olursa o zaman olamaz ki Allah-u Teala onu bıraksın. Unutmayınız ki Allah zalimdir. Her kim Allah için bir şey kaybederse ondan kat kat daha fazlasını bulur. Eğer siz Allah-u Teala'nın rızasını iyi tutarsanız ve evlat sevgisini unutursanız mutlaka Allah-u Teala evlat verecek. Eğer mal sevgisi olmazsa mutlaka size verecek. İki çaba sarf etmeyiniz. Çünkü bir yerde iki çaba olamaz. Çaba bir olursa o da şudur ki Allah-u Teala'yı elde edeyim. Onu elde etmeye çalışın. Çaba gösterin. Her kim Allah için dünyayı bırakırlarsa dünya dahi kendilerine olur. Fakat şart budur ki her çeşit şirkten korunalım. Ben tekrar söylüyorum. İslamiyet'in asıl kökü tevhiddir. Allah-u Teala dışında bir şey olmasın insanda. Ve Allah-u Teala ve onun Resulüne itiraz eden olmasın. Hangi musibet gelirse gelsin, hangi sıkıntı gelirse gelsin, ağzından şikayet çıkmasın. Bela insana gelen kendi nefsinden dolayı gelir. Allah-u Teala zulüm etmez. Evet, bazen sadıklara dahi sıkıntı gelir. Fakat diğer insanlar sıkıntı derler ama sıkıntı olmaz. Sıkıntı şeklinde bir mükafat olur ve bunun vasıtasıyla Allah ile onların alakaları daha da kuvvetlenir ve onların mertebeleri daha da yücelir. Diğer insanlar onu anlayamazlar. Fakat Allah ile alakaları olmayan ve onların sıkıntıları kendisini sıkıntıya düşüren daha da sapık olurlar. Onlar için Allah-u Teala dedi ki fi kulubehim maradun fazadahumullah marada. Onun için daima korkunuz ve Allah-u Teala'dan onun lütfunu arayınız ki öyle olmasın ki Allah-u Teala ile alaka kesenlerden olasınız. Her kim Allah-u Teala'nın cemaatine girerse Allah-u Teala minnet etmez. Bu Allah-u Teala'nın lütfudur. Ki öyle bir güç verdi ona. O kadirdir bir kavmi fena ederek başka bir fena yaratabilir. Bu zaman Lut ve Nuh'un zamanına benzer. Büyük bir azap geleceğine ve dünyayı sona erdireceğine Allah-u Teala kendi lütfuyla ve merhametiyle ıslah istemiştir. Ve bu cemaati oluşturmuştur, cemaatimizi. Büyük bir sorumluluktur bizim dahi. Bunu anlayalım. Tevhidin gerçek anlamını anlayalım. Dedi ki bizim cemaatimiz için en önemli olan budur ki kendi içinde pak değişiklikler yaratsınlar. Çünkü taze marifet kendilerine verilir. Eğer birisi marifet iddiasında bulunarak ona bağlı kalmazsa yalnız kuru sözlerdir. Onun için bizim cemaatimizin diğer insanlar gibi gafil olmamalıdırlar. Diğer insanların tembelleri bizim cemaatimize gafil kılmasın. Dünyaya tabi olmayalım. Onların kalpleri katılaşmasın cemaatimizin insanlarının. Diğer insanların Allah sevgisi yoksa onlara bakarak siz dahi katılaşmayın. Gaybi ve kaza ve kaderi kim bilir? İnsanın hayatı kendi arzularına göre yürümez. Temenni silsilesi başkadır ve kaza ve kader silsilesi başkadır ve kaza ve kader silsilesi doğrudur, haktır. İnsan ne bilir ki orada ne yazılıdır? Onun için kalbini uyandırarak düşünmek lazım. Daima hesap etmemiz lazım. Allah-u Teala bize tevhidin gerçek idrakını nasip etsin. Ve bizim her amelimizi Allah-u Teala'nın rızasını elde eden olsun. Cuma namazından sonra bir cenaze, kayıp cenazeyi kıldıracağım. Bu Abdülkerim Abbas Suriye'dendir. Şam'dan. 5 Mayıs'ta vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. 2005 senesinde biat etti. Ve daha sonra geldi ve çok ileri geçti. Ailesinde tek Ahmediydi. 2009 senesinde vasiyet nizamına girdi. Çandalara daima verirdi.
geçen sene mal durumunun bozukluğuna rağmen ondan etkilendi. Uzakta olursa yine bir akraba vasıtasıyla çandayı mutlaka gönderirdi. Merhum diyabet hastasına, şeker hastasıydı. Sana yakalanmıştı. Mulhemul Adus Bey tebliğ etmişti kendisine. Kendi doğruluğundan, ihlasından sonra biyet etti hemen. देखते हैं कि आपने सच्ची तलाशी हक और आला दर्जा की रूहानियत के बायस ज़्यादा मुतालिए के बगैर ही हक को कबूल कर लिया. Gerçek hak ve maneviyetten dolayı fazla okumadan hakkı kabul etti. Ve tebliğinden bir ay sonra biyet etti. Biyetten sonra rüya gördü ki Kuba Mescid Camii'nde büyük eshablarla birlikte namaz kılmaktadır. Ve herkes beyaz elbise giymiştir. Sonra dedi ki namaz esnasında durumu çok maneviydi. Merhum bu rüyadan çok memnundu. Diyordu ki bu rüya bunun delilidir ki benim biyet kararım doğruydu. Fakat kibarlığından dolayı daima sorardı. Ben gerçekten eshablarla birlikte namaz kılabilir miyim? Nerede olursa tebliğ yapar ve hiçbir kimseden korkmazdı. Şundan bu zikredilmelerdir ki o bölgede kalırdı ki orada yaşayan insanlar kendi inançları bakımından çok katıdırlar ve bir söz dinlemezler. Büyük hasta olmasına rağmen cemaat ile irtibat içinde kalırdı ve herkese tebliğ ederdi. Çok kibar bir insandı. Daima ispat ederdi ki hastalık bir engel değil. Herkes Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın mesajını diğer insanlara götürebilir. Tebliğ ettiği zaman Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı zikrettiği zaman gözlerinden yaşlar akardı. Hak sözünü daima cesaretle söyler. Ve dinleyiciler zannetmezlerdi ki böyle bir insan ince birisi yapabilir. Vefatından sonra onun ailesi Ahmedi değil, Naşa Abab köyüne götürüldü ve orada Ahmediler dahi cenaze namazı kılamadılar. Kayıt cenazesini kıldılar. Biz dahi kılacağız. Hani Tahir diyor ki merhum muhlis bir Ahmedi'dir. 2009 senesinde benim için web sayfası açmaya karar verdi. Sen konuları bana gönder. Diğer bütün işleri ben yapacağım. Sonra güzel bir web sayfası açtı benim için. Cemaat hizmeti konusunda çok çırpınırdı. Mecid Amir dahi yazmıştır. Merhum Muhammed Al-Abbas benimle birlikte Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Urduca kitaplarını Arapça tercümesini gözden geçirirdik. Ve ben hissettim ki merhum çok ihlas ile ve ince bir şekilde iş yapardı ve her işi acele bitirirdi. Hastalıktan hiçbir zaman bahsetmedi. Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yazını okuyarak çok memnun olurdu ve derdi ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bu marifetleri ve bu talimatları alelacele Araplara ulaşmalı ki onlar da istifade etsinler ve hidayet bulsunlar. Hilafetin ki çok severdi. Allah-u Teala onun derecelerini yüceltsin ve mağfiret eylesin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyhi ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله
بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.